zasłoną. Chcę zostać mężem twoim i żoną. Weź, proszę, proszę moją rękę z naszego piękna. Chyba zaraz pęknę. Weź mnie, weź mnie, weź mnie za męża, za żonę. Dla ciebie płonę, chociaż wcale nie płonę. Jestem zieloną, zieloną. Oprócz nas nie ma takiego miejsca. Po co patrzę przez oczy, jak można patrzeć z rozkoszy? Po co patrzę przez oczy, jak można patrzeć z rozkoszy? Po co patrzeć przez oczy? Dzięki wielkie, że jesteście tutaj pod mostem. Miałem trochę kontuzję nogi. To jest długa historia, ale nie mogę tańczyć za bardzo. Ale wy możecie. Miłość niech nas rozpierdala, po co nam ciała, skoro nie umiemy ich używać. Miłość jak przepaść, kochamy się na zabój. Bój się takie miłości, bój. I też nie potrafię o tym pisać. Ale próbuję. I piszę do rzeki i tak jak powiedziałem, pomyślałem, że skoro jesteśmy tak w mojej fantazji byśmy nad brzegiem rzeki, ale jakby rzeka jest tam bardzo blisko nas. Więc jeśli pozwolicie, chciałbym przeczytać ten wiersz do rzeki i na tym skończyć. I przeczytam go do takiego do Góreckiego, oczywiście. Nie wiem, czy znacie taką piosenkę, znaczy pieśń Wisło Szara, Wisła Moja. Mój przyjaciel Aleksander mi o tym powiedział. I to jest bardzo piękna pieśń, ale ma taki dziwny, taki chujowy tekst na sumie. Bo oni tam śpiewają do rzeki też jakby drugiej osobie z taką pretensją. Na przykład tam jest taki tekst, nie pamiętam dokładnie, na coś w stylu: mów, skąd nabrałaś tyle wody, zanim w morzu zginiesz. Coś takiego, takie bardzo jakby przemocowe mówienie do tej rzeki. Więc ja bym chciał jakby zawłaszczyć sobie teraz tą kompozycję Góreckiego i jakby ją przypisać.
rzeko, dlaczego wciąż robię ci coś niewyobrażalnego? Może, żebym mógł sobie wyobrazić siebie innego? Rzeko, dlaczego muszę ci robić wciąż coś niewybaczalnego? Może, żebym wybaczyć mógł sobie coś? Rzeko, dlaczego sprawiam ci ból? Dlaczego? Może kiedy widzę ciebie cierpiącą, zobaczę siebie cierpiącego. Dlatego. Przecież ja też jestem rzeką. Przecież ja też jestem rzeką. Płynę bólem jak ty bardzo. Rzeko, dlaczego tak wstydzę się być rzeką? Mamy tyle wspólnego. Rzeko, płynę żalem, nie muszę się wstydzić wcale. Płynę cierpieniem, wsiąkam w ziemię jak ty wsiąkam. Rozlewam się po łąkach, na pnie, na liście, na kamienie. Uczę się od ciebie, rzeko, chcę być jak ty taką, chcę być jak ty taką. Rzeko, popłynę z tobą, zróbmy razem błoto, rozlejmy się każdą łąką, każdym bólem, nie różnimy się w ogóle, czuję to przez skórę. Czuję cię w sobie, płyniemy obie, płyniemy sobie. Cierpieniem, ale też euforią, dzikością, zajebistością, żyznością. Dlaczego udaję wciąż, że nie jestem rzeką? Dlaczego traktuję cię tak nieludzko? Przecież płyniemy tą samą wodą. Przecież płyniemy tą samą wodą. Dlaczego krzywdzę cię tak okrutnie? Przecież wsiąkamy w tą samą ziemię. Tak samo przyjaźnimy się z ogniem, z wiatrem, z chmurami, całymi swoimi radościami, całymi strumieniami, deszczem. Czy możesz mi wybaczyć jeszcze? Czy możesz mi wybaczyć jeszcze? Przyrzekam, że płynie we mnie rzeka. Przyrzekam, że płynie we mnie rzeka, że nie będę udawał, że nie płynie we mnie rzeka.